Komandu Jerál PNTL konkorda simu hikas membru PNTL reformadu, na'in 158, tama servisu hanesan baibain. Kinta-feira semana ne'e, Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa workshop kona-ba kurríkulu no rekrutamentu instituisaun PNTL. Pedro Belo hateten, Komandu PNTL aseita simu hikas PNTL reformadu sira-ne'e hodi toma fali funsaun hanesan membru PNTL ativa. Tanba governu foti ona desizaun liuhusi reuniaun Konsellu Ministru no hein de'it públika iha Jornál Repúblika. Saida maka sai mai ne'e, saida maka desizaun Konsellu Ministru iha ne'ebá, pontu saida saida mak hakerek iha ne'ebá ne'e, atu mai para atu komandu atu ezekuta. La'ós ida para komandu atu halo fali kontra fali ne'e lae. Signifika kuandu publika ona iha Jornál Repúblika? Ne'e maka ne'e ona ne'e tinggal aplika. Ne'e lae iha tan. Ne'e halo nusá, nusá mós ne'e saida mak hakerek ona iha be desizaun iha ne'ebá ne'e, iha laran pontu hira mak hakerek iha ne'ebá ne'e, ita tenke ezekuta ba ida-ne'e. Ne'ebé lae ida dehan katak atu fali kontra, kontra fali ne'e lae. Kecuali ida ne'ebé maka kontra lei. Mas agora ida-ne'e sai husi Konsellu Ministru kontra fali ida-ne'e nusá. Komisáriu, Ministru Pol- Enkuantu Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres afirma, proposta rezolusaun ba reintegrasaun membru PNTL reformadu sira-ne'e atu reativa funsaun hanesan membru PNTL ativa, no proposta rezolusaun ne'e aprova ona husi Konsellu Ministru. No Ministru Interiór hateten, hein de'it publikasaun iha Jornál Repúblika, no nia sei ko'alia ho Komandante Jerál PNTL para rezolve tiha problema sira-ne'e. Ami ho komandu, depois ami sei ko'alia hamutuk ho komandu para oinsá ami rezolve tiha problema ne'e. Mais ou menus, ninia situasaun ba reintegrasaun, ami hein de'it publikasaun Jornál da Repúblika. Kuandu publika, ha'u sei. Karik iha mekanismu, mekanismu ruma karik. Karik iha mekanismu. Mekanismu depois ami sei fó, ami hamutuk ho komandu ko'alia, ami sei fó. Tanba antes ne'e, husi parte governu mós reativa ona ita-nia membru sira-nia saláriu. Karik saláriu, sira-nia saláriu. Sei mekanismu di'ak. Ne'ebé ita bele fali ba detallu, mas ami komandu ami sei mosu mekanismu. Aprova ona ne'e berarti ya. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.